Sellest videost saate teada, kuidas teha sissemakseid pangakontolt oma Cryptomadi kontole. Esmalt logige Cryptomadi kontole sisse. Siin on mitu võimalust Cryptomadi pangakonto andmete leidmiseks. Näitame teile viisi, mis nõuab kõige väiksemat hiireklõpsude arvu. Ekraani ülaosas, päise jaotises, näete suurt nuppu sissemakse. Klõpsake seda nuppu, et vaadata sissemakse tegemise võimalusi. Avaneb uus hüpik aken. Soovime teha sissemakse oma pangakontolt, seepärast valime suvandi panga ülekanne SEPA. Siin näete kõiki andmeid, mis on vajalikud SEPA pangaülekande tegemiseks Cryptomadi kontole. Samuti saate valida Cryptomadi pangakonto rippmenüüst. Puvada võidakse erinevaid pangakontosid, olenevalt teie päritolu riigist. Sissemakse tegemiseks peate külastama oma veebipanka ja järgima vastavaid juhiseid. Saate kopeerida kõiki andmeelemente klõpsates kopeerimise suvandit. Lisaks saate valida sissemakse tegemise juhiste allalaadimise. See peale saate PDF-dokumendi, mis sisaldab kogu vajalikku infot. Selle dokumendi võib esitada pangale, kui teil on küsimusi ülekande tegemise kohta pangast. Näete, et viite number on punasega esile toodud, sest see on väga oluline. Viite number tuleb lisada tehingu andmetele, et tehingut saaks kiiresti töödelda, kui see jõuab meie süsteemi, ning lisada summa teie Cryptomadi konto jäägile. Seepärast ärge unustage viite numbrit ülekande tegemisel lisada. Kui olete ülekande teostanud, võite klõpsata nuppu Ülekanne on tehtud. Ja ongi kõik!